Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Saudara Rafizi Ramli, Menteri Ekonomi, Saudara Sri Wan Dahlan, Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam, KSU, Naib Chancellor, Wakil Intel, rakan-rakan saya muliakan. Alhamdulillah sekali lagi kita bersama dalam satu ikhtiar yang sangat bermakna dalam menjayakan program negara madani dan program digital yang kita luncurkan sebagai transformasi digital. Saya ucap tahniah kepada Saudara Rafizi dan Kementerian Ekonomi kerana mengambil ikhtiar menyegerakan pelaksanaan program pertamanya padu yang juga terkait dengan pelaksanaan digital, dan hari ini peluncuran satu hal yang bermakna di antara negara berkembang yang agak laju memacu program dan ikhtiar untuk meningkat kefahaman di kalangan rakyat tentang artificial intelligence AI. Saudara-saudara yang dimuliakan, seperti mana juga mana-mana penerokaan pemikiran dan teknologi baru, ia tentunya hadapi kebimbangan, sedikit tentangan, sedikit keraguan dan kerisauan. Saya masih ingat tatkala mempopularkan pada tahun 80-an komputer di seluruh negara, banyak pertimbangan tentang bahan-bahan yang mungkin kompromi tentang soal akhlak, pornografi, sebagainya. Jadi saya tengok apa kaedah yang boleh digunakan untuk menarik minat terutama di kalangan masyarakat desa di kampung. Saya bawa komputer itu ke masjid di Permatang Pauh, dan kemudian saya tanya imam, nak baca surah apa? Kemudian dia kata, tak apa, kita mula Al-Baqarah. Jadi saya petik bunyi Al-Baqarah. Itu cara meyakinkan ya, masyarakat yang pada ketika itu sangat risau tentang pengenalan suatu teknologi baru. Keadaan sekarang tentunya berubah. Kebimbangan yang berlaku pada tahun 80-an tidak sangat merunsingkan pada tahun 2024. Yang perlu adalah, seperti mana disebut oleh Saudara Rafizi, adalah memastikan tidak ada apa yang disebut sebagai digital divide. Apa dia permasalahan dalam soal digital? Pertama, ia satu teknologi baru yang mencabar, yang dalam beberapa keadaan memerlukan suntikan dana yang besar untuk diperkenalkan secara prakasa atau prasarana awal. Kedua, ia memanfaatkan golongan elit bandar. Dia menyebabkan kesenjangan melebar di kalangan rakyat biasa, sama ada miskin bandar, desa dan pedalaman. Itu kebimbangan kita. Tapi apa yang dilakukan oleh kerajaan, khususnya Kementerian Ekonomi pada hari ini, ialah mengenal pasti masalah ini dan mencari penyelesaiannya. Apa yang diluncurkan hari ini ialah memastikan supaya dengan kerjasama Intel, supaya AI itu tidak lagi janggal bagi rakyat keseluruhannya. Saya ucap terima kasih kerana kerjasama My Digital dan Intel memperkenalkan suatu tajuk yang sebenarnya baru. Ini yang saya selalu sebut dalam bidang pendidikan ni, macam penerokaan teknologi baru seolah menggapai langit. Dia sukar difahami, tetapi tidak terlalu sukar bagi kalangan muda. Dan menerima kenyataan ini, My Digital dan Kementerian Ekonomi mengambil inisiatif, ikhtiar
Dari awal kita baru luncurkan beberapa bulan yang lalu program apa yang disebut transformasi digital dan diikuti dengan padu, dan pada hari ini awal supaya rakyat tidak ketinggalan. Jadi kita perkenalkan AI untuk rakyat. Tetapi seperti mana prakasa dan aplikasi diperkenalkan, kalau tidak disambut segera dengan kepantasan yang diperlukan, kita akan ketinggalan. AI ini seperti mana teknologi baru, ada satu bidang yang mesti dikuasai sekarang dan mesti diterima kelajuan perubahan yang memaksa kita untuk cepat menangkapnya. Jadi kalau diperkenalkan hari ini, kemudian mengambil tempoh 3 bulan untuk pihak universiti dan sekolah memikirkan dan merencanakan, 6 bulan baru nak diminta pelajar-pelajar mengikuti AI untuk rakyat, apps yang disediakan, maka kita ketinggalan 1 tahun. Kita tidak ada waktu. Jadi Naib Chancellor ada di sini. Saya harap universiti ini seperti dan juga universiti lain, Timbalan Menteri Pendidikan Tinggi pun ada, pastikan ya, semua pelajar tanpa kecuali, terutama yang di universiti, mesti ikuti program 4 jam. Dan tidak semestinya orang itu dalam disiplin IT atau AI, dalam mana disiplin dia merentas disiplin. Ya, apa yang dilakukan dalam AI untuk rakyat ini merentas kementerian, merentas jabatan. Jadi saya rasa satu kerugian besar kalau kita tak memanfaatkan dan menetapkan dan mewajibkan semua pelajar, tentunya bermula dengan bersyarah, menguasai, sekali mengikuti. Ini yang basic, kefahaman yang asas. Saya tanya tadi saudara Fizi tentang www.ai ini, saya kata mesti bermula dengan Perdana Menteri. Jadi mungkin malam ni dia akan cek sama ada saya dah buka apps itu atau tidak. Itu saja caranya, saudara. Ini suatu hal yang baru, dan yang baru itu memaksa kita menguasai cepat. Ya. Dan tumpu ini kita kadang-kadang hanya terheret dengan bincang soal-soal lain. Sebab apa saya tekankan dalam negara madani ini soal tata kelola? Mengapa saya keras memerangi rasuah? Semua ini akan menyebabkan kita terhambat, leka dengan isu-isu yang merusakkan, melemahkan sendi kekuatan negara. AI juga memerlukan perolehan. Kalau perolehan itu dibuat cara biasa, komisen 20%. Jadi yang patut memanfaatkan pada 20,000 pelajar akan dipunggah, disakau oleh 1-2 orang. Sebab itu saya kata dalam apa bidang juga jangan remehkan soal tata kelola yang baik, termasuk dalam kita bicarakan soal AI ini. Kerana saya ulas ini kerana ada kecenderungan termasuk kalangan kolonial elit yang ada suara-suara bebas ya. Tetapi pertamanya tidak pernah menyuarakan keras menentang rasuah dan memperbaiki tata kelola. Yang keduanya seolah-olah cuba melindungi perasuah-perasuah besar. Kerana perasuah besar itu bermakna dia punya dana berbilion, dia boleh menguasai media sosial, dia boleh membeli beberapa tokoh politik, dia boleh memberikan dana kepada beberapa parti politik. Sebab itu sudah lihat setengah parti itu diam, malah ada yang tidak senang dengan tindakan keras memerangi rasuah. Apa kaitannya dengan My Digital dan AI? Semua ini boleh berhasil kalau kita urus negara itu dengan baik, through good governance, a transparent system,
leadership that is accountable. Ini yang kita nak terapkan, supaya kalau kita dapat jelaskan, pastikan negara ini diurus dengan baik. Jangan kita angkat pemimpin yang kerjanya membolot harta rakyat, kita tumpu soal-soal ini. Mesti berlaku transisi tenaga, peralihan tenaga. Semua orang terima, tetapi ia memerlukan prakasa dan dasar yang jelas dan kepintaran pengurusan dan pejabat awam melaksanakan dengan cepat dan pantas. Sekarang AI disebut tadi tentang bukan saja peluang pelaburan, soal penerokaan alam, pemikiran dan ilmu baru, dan kita tidak mau ketinggalan. Kadang-kadang wacana kita riuh rendah soal-soal lain. Ada mantan-mantan pemimpin yang sibuk nak melindungi kesalahan mereka dengan mencerca rakyat. Orang Melayu malas, orang Cina dan India tidak taat kepada negara. Ini pemikiran lapuk yang akan merosakkan negara kita. Dan saya harap rakyat, terutama generasi muda, jangan layan pemikiran-pemikiran rosak ini, kerana kita harus tumpu untuk mengangkat darjat martabat negara kita. Masa sekarang adalah menerapkan nilai yang baik. Dalam Madani ini, walaupun kita bicara soal transisi tenaga dan transformasi digital dan AI, kita tidak pernah meninggalkan soal nilai dan akhlak dan jati diri. Sebab itu saya katakan, menggapai langit tetapi tetap mengakar ke bumi. Mengakar ke bumi maknanya dalam bahasa kita, budaya kita, agama kita, sistem nilai kita. Dan ini berkaitan dengan AI. Yang disebut tadi, kebimbangannya ialah bahawa manusia sintetik ini akan menguasai manusia dan hilang nilai keinsanannya. Kerana seperti kita lihat, umpamanya dalam AI, soal nilai, soal akhlak itu tidak relevan. Tetapi yang dijawab oleh beberapa tokoh AI itu menarik. Masuk Nvidia, Jensen yang datang, bila saya tanya soal ini, dia jawab, itu terserah kepada kepakaran yang ada. Kalau di kalangan sarjana kita, profesor bidang digital dan AI, itu memberikan masukan yang juga meletakkan asas sejarah kita, budaya kita, agama kita, akhlak kita, sistem nilai kita. Maka apa yang dihasilkan dalam AI itu, betapa canggih, moden, tidak akan terlepas daripada masukan tadi yang juga menekankan soal nilai dan akhlak. Sebab itu bagi saya tidak harus menakutkan. Seperti mana juga bila kita perkenalkan komputer dulu, kita katakan firewalls itu tak semestinya di luar. Firewalls itu melalui didikan di keluarga dan di dalam sistem pendidikan. Jadi benteng pertahanan iman, mental itu harus dalaman melalui sistem pendidikan kita di rumah dan juga di sistem pendidikan kita. Jadi tidak harus menakutkan. Jadi sebab itu saya katakan aspek yang kedua dalam soal AI ini selain daripada digital divide ialah soal kebimbangan tentang hilangnya nilai manusiawi. Selalu ingat umpamanya bila kita masuk dalam dunia yang disebut industrialization atau industrial revolution, apakah kebimbangannya? Kebimbangan ialah tentang industri yang akan menghilangkan nilai kemanusiaan. It's dehumanization of man. Itu kalau rakan-rakan generasi saya itu memang bicara panjang soal terhakis nilai kemanusiaan kerana keasakan
kekuatan industri teknologi yang hebat. Hal itu masih relevan. Tetapi seperti yang kita tahu, revolusi industri itu tidak menghakis semua manusia dari segi nilai keinsanannya. Ia terserah kepada kita. Sama kita nak pertahankan mengakar di bumi dengan meletakkan nilai dan asas yang baik. Jadi saya percaya dalam menangani permasalahan yang diungkit terkait AI, ia memerlukan kekuatan jati diri, kekuatan asas budaya, agama dan nilai kita. Sebab itu saya ingin tekankan di peringkat akhir kalimat hari ini, tatkala meluncurkan program AI untuk rakyat, saya ingin tekankan untuk perkhidmatan awam, KPPA ada di sini, untuk KPT dan Kementerian Pendidikan, jangan tunggu bulan Februari. Dalam tempoh beberapa hari, mesti ada usaha perkenalkan apps ini di kalangan semua pelajar, supaya kita buktikan unjuran Rafizi salah. Rafizi kata dalam 3 tahun 1 juta. Saya nak unjuran yang tepat. Kalau kita ambil semua pelajar, pendidikan tinggi, penjawat awam dan sekolah, unjuran kita 1 juta belum tamat 1 tahun. Itu unjuran yang saya buat hari ini. Dan seperti mana arahan kita semua dalam semua hal, tempoh sejak pengumuman dalam 1 bulan mesti ada laporan. Semua KSU, semua KP, semua Naib Chancellor harus kemukakan laporan. Dalam hal-hal lain juga, tetapi dalam soal AI ini, laporan kepada kementerian masing-masing apa yang telah dilakukan untuk melaksanakan usaha pencerahan ataupun yang disebut kecelekan. Ada yang katakan dulu kita sebut cultural literacy, kecelekan budaya. Kemudian kecelekan digital. Ini hari ini kecelekan AI. Jadi program AI untuk rakyat harus dalam tempoh 1 bulan dari tarikh ini. Saya minta semua Naib Chancellor, Ketua Pengarah, KSU memberi laporan tentang apa yang diusahakan dan berapa jumlah mengikut perkiraan mereka anak-anak kita yang sudah tamat kursus awal 4 jam ini. Dan saya anggap cabaran ini juga termasuk Perdana Menteri dan Jemaah Menteri. Jadi dalam 1 bulan semua ahli Jemaah Menteri akan beri laporan. Sekretariatnya Saudara Rafizi untuk pastikan semua dah ikuti, dan dalam mesyuarat Jemaah Menteri kita akan tanya, setengah boleh diakui, macam kata dah baca buku, dah baca. Cara nak tahu tidak, tanya ni bab 3, dia ulas tentang tekanan sosial. Apa pendapat saudara? Itu kena buat. Ini saya nak celoteh sikit. Saya dulu rapat juga dengan Profesor Ismail Faruqi, marhum pengasas International Institute of Islamic Thought yang pernah jadi profesor di University Philadelphia. Sebelum mesyuarat lembaga penasihat TRIPLE Board TRIPLE di Reston, Virginia, dia kebetulan ada di sini 2 minggu sebelum itu. Dia perkenalkan buku kepada saya, buku sosiologis Ernest Gellner, Muslim Society. Ini dia baca dan dia kata, we discuss the book when I see you next, 2 weeks, in 2 weeks. Dan saudara percaya, saya tahu dia ya, walaupun masa itu saya sudah timbalan menteri atau baru jadi menteri, saya tahu dia akan segah garang betul kalau masa minum pagi itu kita tak dapat ulas buku itu. Jadi bila dia tanya, pertama soalan, apa pandangan saudara tentang buku itu? Keduanya katanya dalam bab 3
yang dibicarakan tentang pengalaman dia Utara Afrika, apa pandangan saudara? Kalau saudara tak baca, tak upaya nak tipu lah. Jadi saya nak bagi tahu profesor nak uji anak-anak begitu cara dia. Jangan bagi pandangan umum dia boleh goreng. Tapi kita bab 3 yang menyentuh soal Morocco bagaimana? Jam. Jadi nanti Rafizi di kabinet nanti dia tanya macam tu nanti. Asalkan jangan tanya saya. Yang saya nak tekankan ini ya, ini peluncuran ini bukan biasa. Sebab tu saya ucap tahniah. My deepest appreciation and gratitude to Intel for this profound contribution to the general literacy and awareness of all Malaysians. And it would be of immense help and assistance to us all if we do take this very seriously as a learning curve to introduce a very pertinent subject that will decide critically the future of this nation. Dan usaha Intel itu semalam Huawei pun dah beritahu dia pun akan bantu. Kemudian Ericsson beri mesej yang sama. Jadi kan ini akan memberikan harapan kepada kita supaya lonjakan itu dapat ditingkatkan. Jadi saya harap anak-anak ya, sebelum arahan keluar daripada Naib Chancellor, mulalah pada malam nanti pengenalan tentang asyik duk sibuk soal lain ini, kita tumpu hal ini, kita jayakan negara kita, kita angkat martabat Malaysia sebagai negara hebat di rantau kita. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.